Timor-Leste sei sai uma-na'in ba eventu Dili International Maratona tinan 2022. Komandu Jerál PNTL simu responsabilidade ida husi komisaun organizadora iha loron 21 fulan Setembru tinan ne'e, relasiona ho eventu Dili International Maratona, ne'ebé sei hala'o iha loron sábadu hahú tuku 6 to'o remata. Portavós PNTL Superintendente Xefe Polísia Armando Monteiro hateten, eventu internasionál ne'e atleta husi nasaun lima mak sei partisipa iha eventu ne'e, inklui atleta nasionál. Eventu Dili International Maratona. Start no finish eventu ne'e hala'o iha Palásiu Prezidente, no sei partisipa atleta internasionál hamutuk ema na'in 50, mai husi nasaun Kénia, Angola, Koreia do Sul, Malázia no Indonézia. Partisipa mós husi atleta nasionál, komunidade, estudante, funsionáriu públiku, militár, polísia, membru governu, membru parlamentu, embaixada sira, bupati na'in-tolu husi NTT, hodi harame eventu Dili International Maratona ida-ne'e. Ho objetivu atu promove pás, estabilidade, potensialidade turístika Timor-Leste nian, desportivus no saúde. Superintendente Xefe Polísia ne'e mós informa, durante atividade ne'e la'o, komisaun sei taka estrada públiku sira, liuliu estrada sira husi diresaun ne'ebé mak komisaun sira termina ona. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste apela sidadaun hotu ne'ebé mak halo movimentu ho transporte husi munisípiu mai no iha kapitál Dili, hodi kolabora ho autoridade seguransa ne'ebé koloka estrada públiku, fasilita ita-nia viajen ho di'ak, hodi evita engarrafamentu. Komandu PNTL sei taka dalan no hapara movimentu transporte totalmente. Rute ne'ebé mak atleta sira sei liu, husi estrada públiku diresaun husi Aitarak Laran, kruzamentu Loja Makikit Fatuhada, kontinua to'o Rotunda Prezidente Nicolau Lobato, fila no tun ba Pantai Kelapa, Marconi, Palapaso, kruzamentu Mandarin, Farol, Colmera, Largo Lecidere, Ponte B.J. Habibie, Bidau Santana, to'o iha Areia Branca Metiaut. Fila fali mai, rute hanesan Lecidere, Palásiu Governu, Colmera, Mandarin, Palapaso, no sei loke hikas bainhira eventu remata. Transporte públika mai husi diresaun Maliana, Ermera, Likisá, Tasi Tolu, liuhusi Golgota, Ponte Comoro 3, Covalima, Ainaro, Manufahi, Aileu, tama Dili ho normál, parte leste, liuhusi Fatuai, tama kapitál Dili, tun mai husi Bairru Pite, Bebora, sei liuhusi Pasar Tais, Colmera, inklui ambulánsia no karru funeráriu. Tuir planu husi Komandu Jerál Seguransa husi Departamentu, unidade tolu mak sei fó apoiu seguransa durante atividade maratona ne'e la'o. Totál atleta ne'ebé sei hola parte iha eventu ne'e kompostu husi atleta nasionál no internasionál hamutuk ema 1000 resin. Laura Xavier, Marito da Costa, GMN.